Tancos, Strollo, Fabbri, Villanova di Reggiolo, Gonzaga Reggiolo, Palitano, Suzzara, Romanore, Levata, Borgo Chiesanuova. L'arrivo è previsto per le ore 14:17. Good morning.